Nyob zoo na, hnub no yog vas thij 11 lub 3 hlis ntuj 2022, tuaj de phov vam na, hlav mos tiag tiag tsoom saib sawv daws. Tej saib seb mas phov vam no, phov vam Nplog teb thaj mab xaj na. Cov no zaub ntoos na, lawv tias zaub ntoos no ces peb Hmoob tias zaub ntoos no na. Zaub ntoos no na. Ho lus Nplog no ces lawv tias phov vam no na. Phov vam thaj mab xaj na, phov vam no na, haib tiag qaub seb. Wow, haib haib os. Wow, wow, qaub na, qaub na, qaub, qaub, qaub na no. Nej saib seb mas zoo nkauj tiag tiag tsoom saib sawv daws. Wow, tsob no haib tiag tiag, ntxim tiag tiag tsoom saib sawv daws. Haib tiag tiag tsoom saib sawv daws, zoo nkauj dhau. Neb paj hauv tsav mas cov phov vam mas hlav zoo nkauj tiag tiag. Hais kev tag li na. Zoo nkauj tiag tiag tsoom saib sawv daws. Tsis tau hlav heev. Tam sim no tsis tau hlav heev, hnub puav tom ntej no mas hlav heev os. Hlav mos mos, phov vam hlav mos mos lawm. Hlav haib tiag tiag, phov vam na. Phov vam mas hlav mos tiag tiag, sob phov vam mas zoo nkauj tiag tiag. Tsoom saib sawv daws, phov vam hlav hlav. Coj nej tuaj mus de phov vam na. Coj nej mus, kuv yog Mim Thauj, coj nej hnub no coj nej mus saib kuv de phov vam na. Zoo nkauj tshaj plaws na tsoom saib sawv daws na. Thaij no rau nej saib xwb os, mam de phov vam los ntsib nej no xwb, bye bye na.